السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه، أما بعد. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى، اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. آمين يا مجيب السائلين. سماحة العلماء الأعزاء, para alim, para ulama, utamanya yang mulia Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Saiful Islam, ajunanèpon sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Hasan Abdul Jalal, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Misbah Khalili, ajunan sè molja Sayyidil Habib Muhsin beserta Habib Hadi, ajunan sadhâjâ pengasuh, Dewan A'wan, keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Nurul Qadim, tanpa terkecuali sè sadhâjâna abdhina molja'aghin. Sè molja panitia penyelenggara, Haul Akbar Kiai Haji Hasyim Mino ke-28, tanpa terkecuali sè sadhâjâna abdhina molja'aghin. Ajunan Bapak Kepala Desa atau yang mewakili beserta staf-stafèpon, sadhâjâ pengurus Pondok Pesantren Nurul Qadim, jhughânan sadhâjâ santrè lakè' sareng santrè binè', sadhâjâ wali santrè sè hadir è malem arè mangkèn, èdu'aaghiyâ sè hadir malar moghâ dhâri parèngna barokah omorra, dhâri parèngna barokah rejhekkèna, dhâri parèngna barokah amalla, dhâri parèngna barokah na' potona. Amin. Alhamdulillah, bhâdhân kaulâ secara pribadi, Musleh Adnan, dhâri Pamekasan, èparèng kasempatan hadir è tempat ka'dinto merupakan satu kehormatan yang sangat luar biasa. Aponapa dhân kaulâ ma' mator saka'dinto? Sè partama, dhân kaulâ tapangghi sareng ca-kanca sè ghi' dâ-ngodâ, lebur adzikir, lebur maos shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mènabi bâdâ na'-kana' dâ-ngodâ ampon lebur adzikir, lebur maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, berarti na'-kana' ngodâ ka'dinto lepas dari sifat kepemudaannya. Aponapa dhân kaulâ ma' mator saka'dinto? Bâdâ sèttong dhâbu, "Asy-syabab syu'batun minal junun." Na'-kana' ngodâ nèka biyasana, saporana, sè ta' biyasa berarti salamet. Kèng biyasana, secara umum sapanèka, termasuk dhân kaulâ lambâ' ghi' ngodâ. Asy-syabab syu'batun minal junun, bahwa pemuda di kala dia masih muda punya satu sifat syu'batun minal junun. Dia punya sifat cabang bâk la-ghilân. Saporana, kan la marè mènta sapora. Tèngghâl jhâ' ngambul. Bâbâ sabbhâr. Berarti dhân kaulâ lambâ' pernah la-ghilân jhughân. Torè mon ta' parcajâ. Na'-kana' ngodâ nèka sifatnya tidak mau kepada sesuatu yang stagnan. Sè bâdâ ta' endâ', terro èbâ-obâ'â. Calana sè bhendher ta' endâ', bheddhâ kantona pas. Bâdâ tadâ'? Bagus. Obu' sè sèpa', bilâ asoroy èpalong ka budi, ta' endâ', cak-nyerèkcak ka attas. Padâ bân napa? Rèng-ghârângan. Biyasana, andi' sepeda motor kalowar dhâri dealer, biyasana ebbanna ban standar, na'-kana' ngodâ ta' endâ'. Èobâin, ebban pas èpakènè'an. Spion theng-ghântheng, ta' endâ' rajâ ghâllu, apa-napa polana, adu'a èkowa. Pas èobâi, èobâi nè'-kènè'. San pon èparèksanè bân bapa'na, ma' pas èobâi kabbhi apa jârèya? Ta' gaul. Alhamdulillah, pas berangkat ana' gaul. Obu' ampon èkoncèr, pas ka attas. Sè anyama calana ampon dhâ-bâddhâ. Sè calana, alhamdulillah, pas bâdâ dompetta, pas ghi' berri' rantai. Haram dâ' issen sakalè, ro. Spionna, alhamdulillah, la nè'-kènè'. Ebban sè asal standar, pas èpadhâddhi nè'-kènè'. Berangkat, brek, alhamdulillah, labu, pas. Pas ngoca', "Ana' gaul labu." Asy-syabab syu'batun minal junun. Na'-kana' dhât-ngodâdhân biyasana bâk la ghilân. Malem samangkèn, barokana shalawat. Napa? Syubbanul muslimin, èngghi. Subhanallah. Syubbanul muslimin. Èpimpin sareng Kiai Haji Hafizul Hakim. Lerres, èngghi. Dhât-ngodâdhân ka'dinto èpacampo kabbhi, èpakompol kabbhi, èpalebur maos shalawat. Sè asal andi' sifat syu'batun minal junun. Subhanallah, pas bhunga kabbhi kadhi samangkèn, ghâjâ' maos shalawat, malar moghâ dhâr maso' sowarghâ kabbhi. Kenapa? Man-èman, Lè'. Masa muda itu adalah masa yang sulit dilupakan. Sehingga cinta yang paling sulit dilupakan adalah cinta pertama. Ma' onèng panjhennengngan, Musleh? Iyâ, jhâ' ghulâ padâ kèya napa? Bisa ghu ta' meller sanèka. Anè, abâsaghin. Lèma' ghârighi' nè abâsaghi, ta' ghi? Nèka adalah makna simbolik kabbhi. Anè, jempol. Nèka pejabat nè. Kan mon bâdâ kalèbun, mon bâdâ Pak Camat, èyatorè. Anè, sèra nèka, nèka rèng soghi. Kan mon rèng soghi du-nuduwaghin malolo. Aro ebban la bhâko sè dissa' allèyaghi dâ' enna'. Bâta sè dissa' ro padâ enna'. Rèng soghi. Anè sè tengnga nè sè jhâng-lanjhângan dhibi' pasèra? Olama. Arè, olama. Pasoghi'in orèngnga, pagghun kala tèngghi ka olama. Padhâddhi pejabat orèngnga, pagghun kala tèngghi ka olama. Panèka. Anèka napa nèka? Jari manis. Jari manis itu adalah pemuda dan masa muda. Kenapa? Karena masa muda itu adalah masa paling manis yang tidak bisa kita lupakan selamanya. "Wa kam min manzilin ya'lafuhul fata, wa haninuhu abadan li awwali manzilin," kama qalahu syair. Sangat banyak tempat-tempat yang disenangi oleh para pemuda sehingga mereka merantau ke mana-mana. Tapi tidak bisa dibohongi, hatinya tetap yang dirindukan di mana tempat pertama kali dia tinggal. Na'-kana' dhâ-ngodâ sè kanto nèka mondhuk è Nurul Qadim. Panjhennengngan sampè' ghu'-lagghu', Nurul Qadim tidak akan bisa dilupakan. Pagghun, san pon bâdâ hol ghu'-lagghu' san lewat towa panèka, wah, toron, wah, ngoca', "Engko' sè akemmèyan è dinna' rèya. Ko' bilân sè atana' è dinna' rèya. Ko' bilân sè pas tangèdhâ è dinna' rèya. Ko' bilân sè pamanjheng bân kaamanan dinna' rèya. Kaamanan sè bengngè orèng dissa' rowa." Cerita itu. Dhâddhi mangkana para rabu, tempat pertama kali kita tinggal, pengalaman pertama kali kita tahu, itu tidak akan pernah kita lupakan. Ajunan arè mangkèn, ajunan hari-hari mangkèn ka'dinto, yang ajunan ka'dinto palèng sennangè bân palèng ajunan alami adalah pamaosan sholawat, maka sholawat Syubbanul Muslimin tidak akan pernah ajunan loppa'aghin. Malar moghâ dhâr maso' sowarghâ. Anèka nè'-kènè' nè sèra. Wah. Sè ajilbaban. Binè'an. Anèka man ka ka'emman maso' nè. Maso' kabbhi. Rèng binè' sanèka. Bâdâ kalèbun, bapak kepala desa, ibu kepala desa ta' noro' acalon, dhâddhi kepala desa, langsung ibun, ibu kepala desa. Bapak bupati, bapak camat jhughân sapanèka. Sè dhâddhi camat sè lakè', ibuna langsung noro', "Ibu Camat." Mangkana sampèyan jhâ' ngal-bângal. Apa nama? Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu neng dâlem sèttong hadis, dan è ka'dinto bisa dipertanggungjawabkan. Kadhi ponapa? "Ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin adhhaba li lubbir rajulil hazim min ihdakunna." Aku tidak pernah melihat seorang wanita yang kurang akalnya dan kurang agamanya yang dapat menggoyahkan pendirian seorang laki-laki yang sangat kuat. Dhâddhi, paghâghâ'i sè anyama rèng lakè', paghâghâ'i, mon ècapo' rowa, ta' bisa. Dhâddhi, termasuk manusia hebat akadhi Kè Misbah Kholili bisa araji lebbi dhâri sèttong. Hebat. Hebat. Makè ghulâ jhâ' rèng terro kèya. Kèng ghulâ takwa, takut sama yang tua. Pon. Tèghâl. Terros èngghi? Pon. Dân ghulâ bân panjhennengngan bhunga samangkèn dhât-ngodâdhân. Terrossaghi, jhâ' sampè' ambu. Siap? Siap? Pondhuk bâdâ è ka'dinto panjhennengngan jhâ' sampè' ambu. Mon ta' ghâlâ' èabi'. Èlmo sè bâdâ è ka'dinto è Pondok Pesantren Nurul Qadim, tèghâl jhâ' ambu. Mondhuk è ka'dimma saos, sami. Bân parlo pabhunga lè'-alè' santrè, panjhennengngan mondhuk è pondok pesantren. Pondok pesantren molaè dhimèn pas èkoca', "Apa ma' mondhughâ? Jadul." Bhâsana na'-kana' mangkèn kan bâ' kerrèn. Mon sossa na'-kana' mangkèn bânnè sossa. Napa? Galau. Sampè' bâdâ kartu mangkèn, kartu anti galau. Dhâddhi mon tor-mator ka kèyaè mangkèn bânnè tor-mator, napa? Curhat. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Waalaikumsalam." "Napa èngghi?" "Abdhina terro curhat, ah." "Bâdâ napa èngghi?" "Galau." Jhâ' paham popo ta' katoman. Galau. Bhâsana na'-kana' empon. Jadul. Arapa ma' mondhuk è pondok pesantren jadul, tidak mengikuti perkembangan zaman, dah, ta' ghun can sè ta' tao. Prinsip pesantren itu tidak akan pernah berubah sampai kapan pun. Al-muhafadhah 'alal qadimis salih wal akhdhu bil jadidil aslah. Mempertahankan tradisi-tradisi lama, lalampan-lalampan sè seppo, sè bhâghus. Wal akhdhu bil jadidil aslah. Mon bâdâ sè anyar, èpondhudha. Kèng saradda sèttong, kodhu lebbi bhâghus bân sè lambâ'. Nèka pesantren. Pesantren nèka istiqomah, taè santai. Kèng dâpa'. Pesantren nèka padâ bân seppur, tao ka seppur? Dhâbuna Kè Saiful Islam, seppur. Seppur nèka alat transportasi palèng jhubâ', bessè. Jhâlân-jhâlân bessè. Makè bherri'na aspalan ta' endâ'. Selalu inline, tidak pernah offline. Selalu dalam garis, tidak pernah keluar dari garis. Mon èajhâk bân mobil sè theng-ghâttheng, "Mayu, Lè', dhuli dâpa' ka Jakarta." Enjâ'. Tang jadwal kol pètto'. Wal qasdal qasda tablughu, santai-santai, yang penting sampai. Dina. Sè laèn mayu la berangkat. Ten, ta' pernah ruwi kadhâ' ruwi sè anyama seppur. Palèng nèspa jhâlânna seppur, sè laèn lèbât è adâ'na compo'na orèng, seppur lèbât budina romana orèng, padahal sakadhâng, innalillah, lèbât pèngghirra songay. Tapè seppur berhubung istiqomah, seppur konsisten, seppur panèka jhekjhek. Alhamdulillah, makè bâ'-jhubâ' lanjhâng kadhibi', bessè ajhâlân è bessè. Subhanallah, seppur mon lèbâddhâ ambu kabbhi. Ambu. Kaulâ ghi' ta' toman nemmonè bâdâ mobil sekelas Vellfire, Fortuner, Alphard, jhâlâr pat. Mobil sè theng-ghântheng, pas bâdâ sè ajâgâ palang pintu, tadâ', illa seppur. Seppur ghi' jhâu, la bâdâ aba-aba, tiut, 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 kèyaè lèbâddhâ. Ambu kabbhi, èyatorè. Mon ta' ghâlâ' bunton lèbât, ta' berangkatan. Lèbât, ra. Mon ta' bisep dhibi', yâ. Santri pondok pesantren tuh begitu, sarongan. Jadi, sarongan. La dinah jhubâ' la jhâ' iyâ. Bâdâna la jhâ' iyâ. Orèng nèka mon terro alem ka orèng, sampè' matè ta' lembuwas, ten. Ridwan nas ghayatun la tudrak, wa man talaba ridwan nas fahuwa ahmaq. Sapa orèng sè terro alem ka orèng, ghayatun la tudrak, bahwa pujian pada orang itu adalah puncak yang tidak pernah ada selesai-selesainya. Wa man talaba ridwan nas fahuwa ahmaq, sapa orèng sè terro co-loco, terro lebur, èkalebur bân orèng, fahuwa ahmaq, budhu. Nèka mangkèn senneng nè, kassa' belum tanto senneng. Kassa' senneng, nèka belum tanto senneng. Jhâ' ghulâ, alhamdulillah, abinè kèng sèttong dhi' ghulâ. Ghulâ sè abinè sèttong. Alhamdulillah. La lambâ' sè apolong ampon. Ghulâ la ngoca' cinta sakonyong-konyong kodher. Bini ghulâ juga bilang seperti itu. "Tidak ada manusia yang paling aku cintai kecuali engkau." Alhamdulillah, ampon la sapanèka. Sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' lem akor sakalè. Anapa? Kadhâng la atokar, kadhâng la atokar, kadhâng la ano, sapanèka. Dhâddhi ghulâ bân panjhennengngan tèngghâl, ta' osa alem ka orèng. Trè-santrè, dâ' la dinah koca' jadul la jhâ' iyâ, kèng-kènga'è nèng, mon kadhung pesantren pas tampila. Salaèn nyorot kabbhi, nyorot. Mon santrè Nurul Qadim kadhung tampil, nyorot kabbhi. Kan santrè Nurul Qadim ini kan sepa, siap hidup, siap pakai. Siap pakai, siap hidup. Ready for use, ready for life. Siap pakai, siap hidup. Santrè Nurul Qadim ini mon dhâddhi alumni nyaman, para rabu. Bâdâ tahlilan, kèyaè dâ' sè rabuwâ, pas madhâbu. Bâdâ sè bisa mimpin tahlil? Apa? Santrèn ghi jhâlân. Kama, kama, mika, kama, kama, kama. Mon ta' biyasa, bân bânnè santrè jhâ' wa-matowa mimpin tahlil, mon ta' salbut, yâ. Ngèrèng Fatihah pertama atorraghi dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ghâjâ, "Aguh, ma' cè' ngettas tahlil, kè." Apa dâ' remma, Di'? Ma' pas Allah èfatihai. Pas ngoca' pembenaran, pembenaran, justifikasi, pembenaran, pas ngoca' dâ' iyâ. Sapa sè adhâbu Fatihah? Ya Allah, bâgi ka sè andi' ghâllu. Mon sè andi' marè berri', pas bâgi ka sè laèn. Padahal kèng ta' tao. Pas bâdâ bân carètana ngimami solat jenazah, pas aruku' rowa, iyâ. Ghâjâ makmum ngejjhit. Awa, solat mayyit dâ' rem. Ma' abhâjâng mayyit aruku', bârâmpa dâ' iyâ? Abâ empa' takbir. Pangolok salam, ta' rèng mayyit biyasa rowa. Arèya rajâ dhusa. Arèya mon ta' èruku'i bilâ sè lowang rèya. Padahal kèng ta' tao. Ma' ponjhur bâdâ santrè Nurul Qadim. Uluh, ghâjâ negghu' mik. Ila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Oh, buh, ghâjâ salbut kabbhi orèng. Adhu, santrè dimma rowa, yâ? Santrèn Kè Jalal, èko. Alhamdulillah. Siap itu. Siap pakai, ngghi. Siap pakai. Tapè santrè ka'dinto bânnè ghun siap pakai malolo, siap hidup. Mellas mayu. Soghi mayu, maghi sapa tao mon soghi. Mellas mayu. Apa-napa? Karena è pesantren pajhât la biyasa mellas. Atana dhibi'. Can nyanyina Caca Handika rowa. Mandi-mandi sendiri. Tidur-tidur sendiri. Dhu tèdungnga bân sapa? Makan-makan sendiri. Sessa sendiri. Ya bisep-bisep sendiri. Apa asalla molè? Akabin, pas padâ santrè Nurul Qadim, ma'. Èpakabin sareng Al-Mukarram, guru kita Kiai Haji Hasan Abdul Jalal. Masyaallah, ajunan, masyaallah. Pas ngoca' ka sè binè', "Siap mellas, Lè'." La biyasa. Ghâjâ, ente ghâllu. Ghâjâ pas tèdung. Tèdung. Pas ngoca' sè binè' santrè Nurul Qadim, sè lakè' santrè Nurul Qadim, yâ. "Mas, ha? Kaulâ bân sampèyan malem arè mangkèn nèka tèdung, masyaallah, mesra, Mas." Ma' dâ' iyâ, Di'. Ellu' ghâllu. Ghi' ta' tao jhâ' bâdâ apa ladhu. Sè nga' mè' din-dâdin marè. Mesra, Mas. Ma' dâ' iyâ, Lè'. Abâssaghi ka attas. Kaulâ bân sampèyan tèdung malem mangkèn nèka disaksikan bintang-gemintang dan rembulan. Sè lakè', sè alumni Nurul Qadim bâgi atanya, "Ma' dâ' iyâ, Lè'?" Bucor kabbhi, yâ, tas. Bucor, Bhunga. Bucor, Bhunga. Allah. Ngaka. Sè binè' santrè Nurul Qadim ghu'-lagghu' akan menjadi wanita pencipta suasana. Karena rèng binè' rè bâdâ tello'. Wanita pencipta suasana, wanita singgasana, wanita penyebab bencana. Ellu' neng-neng kita kabâlâ. Ghu tao apa neng-enneng ghâllu. Rahasianya sebagai berikut. Wanita pencipta suasana. Sè lakè' la mellas, alako ka sabâ, alhamdulillah sambi alandhu'. Tengngana padâ bân eddhâl. Melkut. Allah, sè binè' pèssèna karè sakonè', pas ngoca', "Dâ' remma tang lakè rè marèn mon dâteng pas ta' nemmo jhuko'. Di-budina pèssèna pas èkabelli tempe." Subhanallah, bahan dasar tempe. Tempe èpadhâddhi rèng sabârâng. Yèrès ghânè' sakonè'. Èghuring tempe. Yèrès polè. Èkolop. Èpakalowar. Pas èpeccèk. Tempe penyet. Yèrès polè. Èngalla'aghi teppong. Tempe akalambhiyân teppong. Yèrès polè panè'-kènè'. Ènyarèyaghin ghulâ mèra. Alhamdulillah. Akalambhiyân kèyan. Akalambhi ghulâ mèra. Dâteng dâri sabâ lakèna, èbukka', "Ya Allah, ma' jhuko' malolo rè." Sè binè' pas ngoca', "Ya torè dhâ'âr." Èrasaè. Tempe rèya. Èngghi. Rasaè, pon. Cangkolang, ghi. Tempe rèya. Èngghi. Aku. Tèghâl, Mas, jhâ' nya'-bânnya' tanya ajunan. Adâ' remma, adâ' remma. Tempe kabbhi. Pas lakè ngoca', "Lu ra, ma' pas tempe kabbhi." Sè binè' pas adhâbu, "Mas, bâlânjhâna karè sakonè'. Abdhina kèng terro mabhunga ajunan." Dhu, Lè'. Rèng binè'. Bâ'ân mon pas dâ' iyâ malolo. Sulit aku berpaling ke lain hati. Sè nomer dua, wanita singgasana. Adhândhân malolo. Pembersih. Penyegar. Beddhâ' dasar. Beddhâ' ongghuwân. Sè kalambhi apa can sinetron. Bâdâ tersanjung, rok tersanjung. Syahrini anyanyi, gamis Syahrini. Sè ngangghuy Syahrinten. Bâdâ sinetron neng ANTV, Joda Akbar. Aghu. Alhamdulillah, rok Joda. Sè lakè', alhamdulillah, sarongnga ghun-pagghun teppa' ka sarong sabbhâr. Napa? Gajah duduk. La ta' lem jâgâ sakalè. Allah. Ya, bos, ya, bos. Mara, bos. Songko' sè asal celleng dâlâ konèng. Allahu Akbar walillahil hamd. Sè binè' wah berangkat entar resepsi. Siap. Paghi' mokka' lemarina, Pak. Nyarè tas. Sret. Sè lakè', alhamdulillah, kalambhina tako' ka bhumè. Adhu, sè asal pasangan ideal ternyata pas dhâddhi pasangan salbut. Wahai para santri, janganlah seperti itu di kemudian hari. Bâdâ wanita sè palèng sara polè, wanita penyebab bencana, ro-nyorong. Nasè' kalaghi, Mas. Kalambhi sessa'aghi, Mas. Jhâ' pabhântèngngaghi ta' katong. Malar moghâ trè-santrè dhâddhi wanita pencipta suasana. Di mana ada laki-laki yang sukses, pasti di situ ada wanita yang setia menemani dan mendukung perjuangannya. Pon. Marè? Terros? Ya, mayu. Ta' ponapa, Kiai? Èngghi ta' ponapa, Kiai? Èngghi, torè. Marèn mon la ngoca' mon la tobuk, op. La toronna. Jhâ' ghulâ neng mobil. Oh. Pon, terros ghi. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, trè-santrè sè bâdâ, ghellâ' ampon èbahas masalah haul bân èn-laènna, dan ghulâ bahas masalah santrè saos. Ghulâ dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, orèng nyantrè nèka sè katerro napa? Alèm, bhender. Barokah, manfaat. Èolangna, alèm, barokah, manfaat. Kan sè nèka ghi. Sampèyan terro alèm, ah? Sabatul ilmi bil mudzakarah. Sampèyan mon terro alèm, ah, ajhâr. Jhâ' la tèdung malolo. Dhâddhi mon kèyaè parappa'na morok, pahoso' sampèyan. Gheng jhâ' sampè' ngèddhâ, la. Ghulâ lambâ' ghi' mondhuk andi' kanca, sareng Kè Hosen panèka andi' kanca lambâ'. Ngajhi tafsir ka Kèyaè almarhum Kè Hasan Abdul Wafi lambâ'. Pas bâdâ santrè ngèdhâ, pas akento. Èngghi ra, akento. Na'-kana' polana ngèdhing jâ' santrè akento, sè akento panèka aghellâ' kabbhi. Aghellâ', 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 aghellâ'. Sè akento rè pas jâgâ, noro' aghellâ' ghi. Bilangana gitu, lu ra. Emma' aghellâ' bân. Abâ na'-kana' jârèya ngaghellâ', abâ sè lè aghellâ' jârèya, Pak. Dhâddhi panjhennengngan mon mondhuk, Lè', sè bâdâ è ka'dinto sè mondhuk Nurul Qadim, sè ngajhâk kal-nakal, èngghi? Sè nga' kasta, Lè'. Kaulâ nèka ta' alèm, sampè' nga' mangkèn nèka ta' alèm sakalè. Kaulâ nèka ta' alèm, tan. Ghun tokang pidato, tokang pidato nga' kaulâ nèka mon laèn ghuru alèm, Ki Misbah alèm, alèm kabbhi. Ghun kaulâ nèka, kaulâ nèka ghun mennanga sèttong. Napa? Kecca'. Kecca'. Langghep mano', mano', langghep mano'. Mano' apa? Lovebird. Sanèka, tokang caca ghun. Dhâddhi sampèyan mon terro alèma, nèka. Mon pagghun ta' alèm, iyâ ngala' sè nomer duwâ'. Dâ' remma? Nyarè barokah. Dâ' remma carana? Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi adhâbu, "Wa barakatuhu bil khidmah." Panjhennengngan mon terro ollè barokana èlmo ka'dinto kadhi ponapa? Terro ollè barokana èlmo, panjhennengngan kodhu ngabdi ka kèyaè. Oh, bânnya' orèng ta' patè alèm lambâ' ngabdi kèng ternyata dhâddhi kèyaè sèpa. È Madhurâ, bâdâ haddam dhimèn, budhu. Kèng ta'dhimma ka kèyaè luar biasa. Sèttong bâkto èpakon bân kèyaè, "Ya', nyaèna lè mellèyaghi kassa ka pasar, kakè lè ta' rèpot, nompa' tang jhârân, lambâ' ghi' jhârân." Kassa, "Pak, maaf, tang jhârân sambi." Bânnè soro tompa', "Tang jhârân sambi." Kassa, entar ka pasar. Èsambi, ta' tompa'. Sampè' dâpa' ka pasar neng Pamekasan, pabâng-obâng irung saporong, bâng-obâng irung sabârâng, ètèngtèng, pagghun sè anyama jhârân, ta' ètompa' èsambi. Èparèksanè bân kèyaè almarhum. "Lur, jhârân jârèya ma' pas ta' ètompa', jârèya ma' ghun èsambi malolo jârèya." "Cangkolang." "Apa ma' cangkolang apa, iyâ?" "Bhunten, cangkolang." "Apa jâ' engko' sè nyoro?" "Ajunan ghellâ' makon bhâkta, ta' èpakon tompa'." Coba, coba. Bâdâ santrè mangkèn nga' nèka. Odiyâghi, odiyâghi, odiyâghi. "Ya', Cong, entar ka pasar Kraksan, sa. Tang sepèda sambi, ko. Mon ta' èpalobâr bensin-bensin, iyâ." Ta' kèra dâpa' ka Kraksan, tang alèng-lèng ka Paèton dâpa'. Ka man-kamman dâpa'. Nèka santrè mangkèn, mon santrè lambâ' kan sanèka. Sènga' jhâ' ka bârâ', ta' ka bârâ', tang. Mon santrè mangkèn, sènga' jhâ' ka bârâ', èko pas ngoca', "Bâdâ apa è bârâ', jâ?" Serba ingin tahu. Anapa? Kecerdasan intelektual na'-kana' mangkèn nèka melebihi kepada umurnya. Na'-kana' TK kecerdasanna ampon MI. Na'-kana' MI kecerdasanna ampon MTS. Na'-kana' MTS ampon kecerdasanna MA. Ma' sanèka. Nèkana nèka cerdas. Sebab napa? Dua, gizina lebih terjamin. Nomor dua, karena teknologi TV bân HP. Aduh, mon soro neggu' HP. Alhamdulillah. Kèng HP nèka bahaya, sanèka bahayana. Lambâ', jarak yang jauh jadi dekat. Bagus HP. Dhi' tarètan Malaysia, Kalimantan. Bârâs, bân? Bârâs. Bâdâ dimma, bân? Parpana lako. Iyâlah. Sè jhâu semma'. Mangkèn, sè semma' dhâddhi jhâu. Binèna bâdâ è dâpor. Lakèna bâdâ è amper, bâdâ tamoy, ta' pas nelpon ka binèna, "Kopi duwâ'." Huh. Akaton bâdâ è Malaysia binèna. Padahal bâdâ è dâpor. Sè binè' bâdâ è seddi'na, sè lakè' bâdâ è seddi'na. Sè lakè' sibuk update status akun Facebook. Neng-neng ra. Sè binè' BBM-an. Ta' jhumbhântan saka. Di-budina pas padâ mèsem. Sè binè' mèsem, sè lakè' mèsem. Sè tanya'aghi, "Ma' mèsem, Lè'? Apa, Lè'?" "DP loco, yâ." Sè sèttongnga, "Ma' mèsem, Mas?" "Bâdâ update status loco, yâ." Dhâddhi sibuk dâri nèka mon ana. Coba sampèyan, sampèyan. Aja habis ka kèyaè. Mon teppa' ka sibuk co-roco ka ra-loran. Lebur. "Assalamualaikum, Ra." "Hah? Bâdâ è dâlem, ajunan?" "Iyâ, iyâ." "Jhâ' andi' kalowaran, Ra, abdhina aja habis, è." Pas kèyaèna soro jhâ' kalowara. Mon lambâ' mon acabis kèyaè kan bhunten nèng yâ dâlem. Mon ta' ghâlâ kalowar kèyaè, sèl pagghun. Mon na'-kana' mangkèn enten, Pak, nelpon. Nèka lè bâdâ è lowar, aè. Alhamdulillah, jân salbut. Èngghi napa bhunten, torè? Ayo, samangkèn nèka panjhennengngan alim, bagus. Kèng makè ta' alim panjhennengngan ngèrèng, jhâ' kaloppaè. Khidmah. Khidmah. Napa khidmah nèka? Siap melayani kepentingan kiyaè, bân insyaallah rajâ barokahna. Amin. Pon. Terakhir, mon terro manfaatna èlmona dâ' remma. Wa naf'uhu biridha syaikh. Orèng nèka mon terro manfaatna, sènga' jhâ' kè'-nyakè'èn ka ghuruna. Èolangana polè, jhâ' kè'-nyakè'èn ka ghuruna. Mangkèn nèka bânnya' na'-kana' santrè aromasa lebbi alèm katèmbhâng kiyaèna. Bânnya' ta' bânnya'? Sakadhâng karna aromasa santrèna lebbi alèm bân kiyaèna, sakadhâng kiyaèna panèka èdhing-bhândhingngaghi bân kiyaè laènna. Kiyaè sèra? Kiyaè Google. Kiyaè Google. Ompama, è compo' nèng è Madhurâ, mon kanto insyaallah ta' kèra bhidhâ. Yâ, dhâ-padhâ rè kan. Ompama, kiyaè adhâbu, "Ayo, bulân Rajab apowasa, bhâghus rajâ ghânjhârânna." Pas ngala' Google. Bâ' bhendher dhâbuna kiyaè, bâ, yâ. Pas atanya ka kiyaèna, sè nyamana Google. Dalil puasa Rajab. Ghâjâ' papèsowan Google. Dalil puasa Rajab tidak ada. Dalil puasa Rajab, semua hadisnya dhaif, bahkan ada yang maudhu, kama sahhahahu Albani. Siyah, mon Jalaluddin As-Suyuti pas tandhâ. Pon Albani. Dhâri ka'dinto pas dhi-budhina pas ngoca', "Oh, berarti engko' èdhâng-bâdhâng bân tang kiyaè rèya." Dhi-budhina pas kiyaèna èangghep adhâng-bâdhâng. Dhâddhi ghu'-lagghu', mon maso'a sowarghâ, noro' Google. Tompes la tompes. Kaulâ tanya ka sampèyan, sampèyan tao ka rambutan? Tao? Tao? Kaulâ tanya, rambutan nè sè èkakan napana? Kakan ra bâ'in, jâ. Enta' tombu idâ ini, yâ. Napana sè èkakan? Dhâghingnga. Longona. Coma panjhennengngan mènabi onèng jhâ' rambutan nèka sè èdhâ'ârâ longona. Kaulâ tanya, entar ka pasar Karaksan. Bâ' bisa'a panjhennengngan terro mellè longona rambutan sakilo, bisa? Ghilâ sampèyan. Ghilâ. Anapa? Karena rambutan itu adalah longo wa ma yata'allaqu bihi. Longo bân sè pè'-nalpè' ka longo. Bighina maso', kolè'en maso', buluna maso'. Yâ ngoca' apa? Pak, sampèyan mon ajhâr èlmo nahwu, bâdâ mufrad, bâdâ tasniyah, bâdâ jama'. Makè Madhurâ bâdâ. Èngghi. Mon mufrad nèka, mon mufrad, muslimat. Mon jama'an, muslimatan. Mufrad, rambut. Jama'an, rambutan. Mufrad, salamet. Jama'an, salametan. Apa? Tarè mentah, jâ. Dhika, tèngghâl kaulâ nyonto'aghi, yâ, ka, nèka ghuru, kèng ka kanca bân kaulâ, Kè Hosen bân. Kè Hosen pas adhâbu, "Kaulâ kabhuru kaulâ." "Ka kemma, Kè Hosen?" "Ngèssè'na muslimat." Iyâ, muslimat sè compo', ro. Masa' ta' ngartè, iyâ, iyâ. Sè compo'. Dhâddhi, mon Kè Hosen, Pak, kan, "Kaulâ kabhuru." "Ka kemma, Kè Hosen?" "Ngèssè'na muslimatan." Berarti jam'iyah muslimat. Bhender? Rambutan. Nèka berarti kompolna rambut. Jama'an dhâri rambut. Ulu. Rambutan. Bhender? Dâlângkèdhân. Dhâddhi, akè dâlângkèt. Dhâddhi, dâlângkèdhân. Nèka maso' kabbhi. Tapè sènga' ta' langkong nyo'on sapora. Napa ghunana kolè'? Tadâ'. Napa ghunana bighi? Tadâ'. Napa ghunana bulu? Tadâ'. Adâ'. Kèng anapa ma' pas noro' maso' ka tèmbhângan? Pè'-nalpè' ka longo. Nèka mangkèn nèka haul. Haul nè. Yasin mèno. Ta' kèng pè'-nalpè'a ghulâ bân sampèyan. Adhu. Mon ghulâ bân sampèyan kèng ngambuwâghi kalakowan sè maso' ka sowarghâ, Kè Saiful Islam ghellâ' adhâbu ka ka'emma èngghi. Lambâ' sowarghâ pernah nyanyi, "Ayyuhal asyiqu ma'na husnina, mahruna ghalin liman yakhtubuna, jasadun mutnan wa rauhun fil ana, wa jufunun la tadzuqul wasana." Hè, orèng sè terro maso'a ka engko' ka sowarghâ, dhâbuna sowarghâ, "Sènga' jhâ' maso' malolo, pan, kèngaè, bâjâr tang mas kabin, kèngaè tang mas kabin larang." Nomer sèttong, jasadun mutnan, bhâdhân koros sè korang ngakan. Endâ' la. Ruwet. Jhâ' mon pangakan dâ' iyâ. Ta' mon Nabbhi Muhammad dâ' iyâ. Mon Musleh dâ' iyâ. Sala nyetto' ghi' aolèng. Tiga kali sehari. Siap. Wah, acora aturan minum obat. Tiga kali sehari. È kanto ghi' èpolok, ghi' possa', sè paolè. Maso' sowarghâ dâ' emma', ah. Ta' bisa jhâ'. Napa polè? Wa rauhun fil ana. Mas kabin nèka senneng mon ibadah berrâ'. Adhu, dimma. Dâ' jhâ' mon tarawiyan nyarè sè palèng lekkas. Adhu, wah, ompama tarawih. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sè budi. Oh, abit, eh. Abit, eh. Ah, bilâ sè marè, rè? Bisa, kan? Apa padâ budi? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. È budi wah nyenta. Amin. La ghuru bânnè ai istajib ghuru pon. Artèna napa? Dhuliyân. Sè imam cermet kèya. Lu bân marèn, bân. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Bâjâ andi' kita marè jârèya. Yasin. Allahu Akbar. Rakaat kedua, nyaman. Bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu Akbar. Can sè towa, lobâr makè tang to'ot marèn, dâ. Mon can dât-ngodâdhân, lanjut. Allah. Mala wah ngoca' kembun. Ah, ngoca' kembun. Bân ama'mom dâmma bân, Bu? Ama'mom ka masjid. Wah, abit lu, Bu. Mayuna rongko' bân. Dâmma? Iyâ, dinna' rè. Anyar lekkas. Salaghi ollè kortingan, Bu. Ma' dâ' iyâ, ko' ta' maca Fatihah sakalè. Ma' dâ' iyâ, ta' kajâpo sakalè. Iyâ, mayu ko' noro' lagghu, Bu. Alhamdulillah. Lè'-molèna. Komat TBC-na, Pak. Maso' sowarghâ dâmma? Ah, bisa. Wa jufunun la tadzuqul wasana. Mas kabin sè nomer tello' can sowarghâ napa? Mata sè ta' tomanè seddhing ka tondhu. Wuh. Jhâ' mon patè kadhungnga bânnè la. Alhamdulillah, mon kadhung khoso', toju' ngèdhâ. Toju' ngèdhâ. È dimma? Mangkèn nè sè pas bâdâ ru'ya salihah malarat. Tèdung ta' wudu, ayo. Can mon ta' wudu, nyan, kanat ru'yahu adghasa ahlam la tusaddaq. Can mon ta' wudu nèka, can mèmpèn nèka adalah bunga-bunga mimpi, bunga-bunga tidur tidak bisa dipahami. Ta' bisa, ten. Kan lambâ' cerita terakhir untuk mengakhiri ceramah saya. Jika ada nama dan tempat yang sama, mohon maaf, itu hanya fiktif belaka. È Bâto Ampar nèka, è Bâto Ampar, dhimèn bâdâ asmana Kè Imam. Kè Imam nèka, Kè Imam. Kè Imam nèka andi' tatangghâ, malolo acabis ka kèyaè malolo. Kèng anapa? Terro ngampongè kopi. Malolo. Bân ghu-lagghu. Karena la ta' nemmo alasan, sè tatangghâ nè pas mator ka kèyaè. "Assalamualaikum, Kèyaè." "Salam." "Apa èngghi?" "Abdhina mèmpè malem, Kèyaè." "Mèmpè apa, Na'?" "Ngabbhur abdhina." Pas adhâbu kèyaè, "Matèya jibân." Pak, sè, pas ngoca' sanèka, "Duh, ta' langkong nyo'on sapora, Kèyaè. Ta' patè ngettas, Kèyaè." Bâk-mabâ, kan. "Iyâ, pagghun matè jibân." Apa? Ka'dinto pas ngabâs aèng abdhina jhenneng, yâ. La, ta' jârèya, talepan dhi'na bân, jârèya. Apa è pèngghirra songay ka'dinto, Kèyaè, gojok kembhâng cè' bânnya'. La, jârèya kembhângnga kobhurna, Pak. Pangoca', pangoca', "Bhunten, Kèyaè, abdhina ta' mèmpè, Mas." Jârèya ta' pakai mèmpè apa èghâbây, jârèya. Mon lambâ' mèmpè Kanjeng Nabi, bhender, ghi? Sampèyan mèmpè Kanjeng Nabi, mon lambâ' biyasa mèmpè Kanjeng Nabi, mèmpè sahabat biyasa. Mon ghulâ, alhamdulillah, tompa' ap-sa'ap. Malarat. Jelas, pon? Ghulâ tanya ka lè'-alè'. Sampèyan mon terro alèma? Muthala'ah. Sampèyan mon terro barokah? Ngabdi ka kèyaè. Sampèyan mon terro manfaat èlmona? Jhâ' kè'-nyakè'èn ka kèyaèna. Ridha syekh. Kama qalahu Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Saporana, Demikian yang bisa saya sampaikan. Monjhâng polè. Kadhi itu. Korang. Dârem mereka. Jhâ' ghi' buru lè kabâlâ, jhâ' cerita terakhir, wah. Paghi' la lanjut manono. Kèng ghulâ cè' bhungana ka panjhennengngan, pangajiân panjhennengngan pas ngoca', "Lanjut, korang, terros." Anapa? Imanna cè' tèngghina. Mon bâdâ kèyaè pas apidato, up. Sèpa' jiyâ, dâ' sakalè berarti. Dhâddhi panjhennengngan imanna tèngghi, alhamdulillah. Dâr barokah ghi. Ghi, lè ta' lowang, torè dhuli molè, ghulâ molè ghi. Ghulâ lagghu' ghi siap pangajiân, tako' ta' kajhâpo. Dhâddhi ghulâ ghi molè, ghi mèyan marè pas ngèddhâ. Saya mau pulang masih. Di rumah sedang menunggu istri tercinta. Arèya SMS molaè ghellâ' ta' ambu sakalè. Anapa? Tako' mendua. Dhâddhi, jhâ' kaloppaè ghi, mon dhâddhi santrè, papoko' orèngnga padhâddhi santrè, pacè' niyat. Niyat abâ' ka'dinto memiliki bahwa Nurul Qadim bânnè ghâdhuwânna Ki Jalal, Nurul Qadim ka'dinto ghâdhuwânna orèng Islam. Dhâddhi, mon Nurul Qadim ka'dinto maju, rèng Islam noro' bhunga. Kèng mon Nurul Qadim ka'dinto mundur, rèng Islam noro' sossa. Dhâddhi, nèka tanggung jawabba sampèyan kabbhi. Kaangghuy mamaju Nurul Qadim ke depan, dâr sajâna dhâddhi pondok pesantren yang lebih barokah dan lebih bermanfaat. Demikian, korang bân langkong anyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumma du'a, bâdâ pengumuman, kanto bâdâ acara Senin Manis rutinan Jam'iyah Taqarrub Ilallah yang diasuh oleh beliau Kiai Haji Hasan Abdul Jalal. Insyaallah Senin Manis ka'dinto sè sobung udzur ya rabu-rabuna. Pon, sakanto sè terakhir, èngghi ka'dinto du'a sè bhâdhi sampayaghi oleh Al Habib Hadi Assegaf. Allahumma shalli ala Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا الناعمين، حمدا الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا، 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 لك الحمد كما ينبغي لجلال عظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله. هذا من الله صلاة وسلام دائما أبدا وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل وسلم تنجينا من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، اللهم صل وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا من جميع الخيرات، من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعلنا وذريتنا من أهل العلم، أهل الخير، والعلماء المسلمين الجنة. ولا تدع لنا شيئا، اللهم اجعلنا وليا نصيرا، اللهم أعنا، اللهم شاهدين، اللهم حاضرين، اللهم ناظرين، وقربنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم، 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 وسلم. الحمد لله بنصر الفاتحة.